Önemli olan kalbinin hizmet etmek için atmasıdır. Ben Amerikalı bir Hristiyanım ama aynı zamanda da hareketin bir parçasıyım diyebiliyorum. Çünkü benim de işim eğitimle, dinler arası diyalogla ve dünyada adaleti istemekle. Is to me simultaneously both incredibly modest. When I traveled to Turkey, I saw students that I recognized myself in them, and I saw students for whom there is a verse I believe, forgive my ignorance, in the Quran that God made us many nations and peoples so that we might. My name is Stephanie Adım Varnon Stephanie Hughes. Varnon I'm a Hughes. PhD student at Claremont Claremont Lincoln Lincoln University, Üniversitesi'nde where dinler I'm arası studying eğitim üzerine interreligious doktora yapıyorum. education. I Dinler begin my arası dissertation programlarda hopefully later this Claremont Lincoln spring. I am also Üniversitesi için working for çalışıyorum. Claremont Lincoln University on their Bir interfaith yandan da programs and Dinler on Arası Eğitim telling the Dergisi'nin story baş of the editörüyüm. university. I'm also the Dolayısıyla editor-in-chief dinler of the arası Journal diyalog of hem Interreligious kişisel hem de Studies, mesleki so hayatımın büyük professionally bir and parçasını personally, oluşturuyor. interfaith dialogue is a huge part of my life. I'm inspired Hizmet by the hareketini Hizmet ilham kaynağım movement. olarak görüyorum. I didn't realize that Hizmetle until I tanışana came kadar bunu çok in fark contact etmemiş with the olsam da movement, but all hayatım of my boyunca life, eğitim, education and hizmet ve service diyalog and benim için dialogue birer have been dönüştürücü güç transformative olmuştur. to me. So when I encountered the Hizmeti önce movement, sınıf first in arkadaşlarımdan, classmates daha and sonra then da diyalog professionally, merkezlerinde, seeing akademik dialogue konferanslarda ve institutes at professional makalelerde ve conferences tabii ki and Sayın reading Gülen'in academic yazılarında da papers profesyonel written manada by people tanımaya who reference başlayınca the movement and benim the work of kendimce Mr. yapmaya Gulen, çalıştığım I began işleri to see, oh, samimi there bir is an şekilde entire yürütmeye movement of çalışan koca people bir that toplumsal are hareket olduğunu studiously gördüm. and earnestly involved in things that I'm involved in. Türkiye'ye And gidip when I had the chance to okullarda, travel to insani Turkey and yardım meet people working in kuruluşlarında ve schools, farklı in relief yerlerde çalışan organizations, insanlarla in tanıştığımda şunu neighborhoods, düşündüm. again, I Bu thought tamamen this insani is bir iş. human work. Bu This is the work that gönüllülerimizin all of our birleşerek hearts yapması should gereken be bir işti. doing. So it Bu remains a hareket source of hala bana inspiration for ilham me in veriyor. my work. Mr. Bana Gulen göre Sayın Gülen is to son me derece mütevazı ve simultaneously geniş both vizyon incredibly sahibi bir modest insan. and a visionary. And I Onun see that söylediklerini dikkate anyone who alan has ya da studied çok önceleri his başlamış words olan bu or eğitim has come in projelerinin contact bir with him parçası olan her or bir insanın has become hizmet, part of the education eğitim, projects uzlaştırma that he ve diyalog began long alanlarında ago has dönüştürücü bir güce also sahip had the olduğunu görüyorum. transforming power of service, education, peacemaking, and dialogue. And so it's strange Geniş to bir think that kalbi one olan ve person kendini başkalarını with yaşatmak a için deep yaşamaya heart and a adamış bir insanın commitment to gerçekten living so that dünyayı others may live değiştirebileceğini düşünmek can really biraz change the hayali world. gelebilir insana. And yet I Fakat see this ben person, Sayın Mr. Gulen, Gülen'in as someone who's kişisel not güç ya interested da in övgü personal peşinde power olmayan, or personal hatta kendisi acclaim hakkında or konuşulmasını dahi making istemeyen speeches bir about kişi olduğunu himself. görüyorum. It's really Onun about için letting önemli others olan live. başkalarını One of the yaşatmak. things that always strikes me about Ayrıca Mr. Sayın Gulen is Gülen'in his beni appreciation etkileyen for diğer bir poetry. yönü şiire olan And I sevgisidir. myself, when I was a child, Ben would de sit in a çocukken ağaca tree çıkar and ve write şiirler poems, and I yazardım. felt very close to O God in those anlarda moments. And I Allah'a had daha da good yakın olduğumu teachers who hissederdim. would comment on my Sayın poetry Gülen'in de every single şiir ve time. And hayal I know that Mr. dünyasının Gulen insanı sonsuza has said yaklaştıran that vasıtalar olduğunu poetry and the söylediğini biliyorum. imagination gives us Bu access to the konuda beni infinite. teşvik eden And I'm öğretmenlerim thankful olduğuna da for the hep teachers who şükrediyorum. have helped me foster that skill. And I just think it's Eğitim ve hizmet another adına bu kadar çok fruit emek veren bir insanın that aynı someone zamanda who does so insanların much for ruhlarını da education and beslemek service istemesi de ayrı also bir wants to güzellik. nourish the souls of people. Not just give them a İnsanlara desk, not yalnızca just bir give them masa, books, bir not just give kitap them ya da aid, but sadece make sure zaruri that ihtiyaçları the sağlamak imagination değil, and the soul aynı are not zamanda luxury hayal items. gücü ve They're for canlı bir each ruhu da person. aşılamak. When I was a little Çünkü her girl, insanın I bunlara da lived in a ihtiyacı very var. rural town, coal Küçükken mining town. madencilik My yapan father was a kırsal coal bir miner. kasabada My yaşıyordum. grandparents were Babam farmers, and not madenciydi. many people went to college. And so Dedelerim the çiftçiydi ve idea that I üniversiteye could go giden to pek college yoktu. and become a Üniversiteye writer gitmek, or a ileride bir thinker was yazar, very bir far düşünür to me. olmak bana oldukça And when I uzaktı. traveled to Turkey, I Türkiye'ye saw gittiğimde students that I gördüğüm öğrencilerin recognized bazılarında myself in kendi them. çocukluğumu And I saw gördüm. students for whom Aldıkları just an eğitimle education hem kendi changes their hayatlarını lives
hem and de daha generations sonraki after nesilleri them. And değiştirebilecek so I think that öğrencileri one of the gördüm. major contributions of the Dolayısıyla bu movement hareketin is to en büyük make a good katkılarından life birinin güzel accessible. bir And it hayatı doesn't matter who erişilebilir you are. It kılması doesn't matter olduğunu if you're düşünüyorum. Muslim or Christian Kim or male olduğunun or hiçbir female, önemi yok. or you have money or you Müslüman don't ya da have money. Hristiyan, You can kız have ya da access to erkek, education. paralı ya da And not only parasız hiç fark education, but etmez. sometimes Eğitim food and alabiliyorsun. aid and Ve medicine, yalnızca the things eğitimle that de you need. kalmıyor. There are people in Bazen the yemek, community bazen through the insani Hizmet yardım ya movement da who ilaç. can make that Yani neye happen. ihtiyaç And so duyuyorsan, I recognize yaşadığı that the toplumun things bir that happened to parçası me olan that ve allowed me to hizmet flourish hareketi and aracılığıyla do bunu this interfaith work gerçekleştirebilecek olan is nice happening for insanlar others var. through the movement. Bu şekilde There is kendimi a verse, I geliştirmeme, believe, bu forgive tarz my dinler ignorance, arası in the çalışmalarda Quran that bulunmama vesile olan God made şeylerin us many aynılarının nations bu and hareket people so that vasıtasıyla we might başkaları get to için de know one gerçekleştiğini another. görüyorum. And that Yanılmıyorsam has a Kur'an'da scholarly Allah'ın bizleri farklı ırk ve impetus milletler that halinde is yaratmasındaki hikmetin each of our birbirimizi tanımamız scholarships and olduğu our brains anlatılıyor. and our knowledge. If Burada we ilme only dayalı, study ourselves hepimizin and we only bilgisinden, study the aklından, small world around öğrendiklerinden us, gelen bir our güç knowledge var. will never be Eğer enriched. yalnızca But kendi if we get kendimizi to know tanır, one another kendi and küçük get to know more dünyamızda about kalırsak, science and more hiçbir about the zaman world and bilgimizi more daha da about other zenginleştiremeyiz. things, our knowledge is Fakat enriched. birbirimizi So from tanır, a scholarly bilim dünyasını perspective, keşfeder, dünyayı that da daha idea çok is tanırsak, profound. işte o And zaman from a personal bildiklerimize değer katabiliriz. perspective, we all are Akademik enriched by açıdan bu relationship, by çok derin bir friendship, düşünce. by trying new Hepimiz foods, by içinde hearing new bulunduğumuz music, by being ilişkiler exposed to vasıtasıyla art. zenginleşiyoruz. So that religious Arkadaşlıklarımızla, verse yeni tatlar really deneyerek, plays yeni bir out müzik in the dinleyerek, choices that I've made sanatla as a scholar and hem as a olarak. professional. One of Bu the dini really remarkable kaide things about the benim de Hizmet movement akademik ve is mesleki that hayatımda there izlediğim is yolda no gösteriyor hierarchy. kendini. There is no Hizmet person to hareketinin tell me kayda if değer I'm doing it right or noktalarından biri wrong, de or to say, Stephanie, yapısında you herhangi have bir to jump through this hiyerarşinin hoop or that olmayışıdır. hoop. It really is, Bir if şeyi your doğru heart ya da is a yanlış service yaptığıma heart, mutlak surette then karar veren that's what ya it da is. And Stephanie so şöyle yap, böyle yap I diyen make biri light of yok. it. I say, oh, I'm an Önemli American olan Christian, but kalbinin I'm part of hizmet the etmek için movement because atmasıdır. my Ben my Amerikalı work bir is with Hristiyanım ama education, aynı it's with zamanda da interfaith hareketin bir dialogue, and parçasıyım it's with seeing diyebiliyorum. justice done in the Çünkü world. benim de işim And so I can't eğitimle, think of any dinler other arası organization diyalogla ve that is so dünyada broad adaleti and so istemekle. non-hierarchical Hiyerarşik and so olmayan, kolları bu inclusive. kadar geniş ve My bu kadar position kapsayıcı here at olan Claremont başka bir Lincoln University organizasyon really is a bilmiyorum. dream come true. The Claremont motto of this Üniversitesi'ndeki university pozisyonum is putting benim için wisdom zamanla to work gerçekleşen bir in the rüya gibi world. gerçekten. And that Bu idea of üniversitenin wisdom mottosu da dünyadaki means irfanı opening fiiliyata oneself çevirmek up olarak to hear geçiyor. the wisdom that might be Oradaki revealed irfan, in other başka insanların people's gelenekleri, traditions, değerleri ve faiths, or inançlarından practices. gelen o As a irfana kendini teacher, açmak I demek. know that Bir öğretmen whenever olarak a biliyorum student ki is about ne to zaman learn bir something öğrenci new, yeni bir şey we öğrenmek için experience adım atsa, disequilibrium. ilk And that's etapta a bir dengesizlik developmental hali yaşayabiliyor. psychological term for the Bu bir shakiness that gelişimsel ve comes before we psikolojik learn bir something terimdir new. ve yeni So bir it şey is the öğrendiğimiz role zaman of geçirdiğimiz teachers o and sarsıntılı pastors and evreyi leaders anlatır. to help people experience Öğretmen, that papaz ya and da then lider learn konumunda something. olan insanların görevi de I bu think that evreyi all of geçiren us, insanlara yol if you think about a göstererek tree with sonucunda roots kazançlı and the çıkmalarını nutrients that come sağlamaktır. from the soil, Kökleri yerde ve all of topraktan us beslenen are bir more ağaç enriched misali, when we have bizim de access farklı to geleneklerin wisdom from irfanına different erişebildiğimiz traditions. ölçüde And that's our zenginleştiğimize work here, inanıyorum. and that's clearly the work Bizim buradaki of Mr. işimiz bu Gulen and the ve movement. gayet açık bir I can't şekilde speak for görüyoruz ki Muslims, but Sayın Gülen'in non-Muslims ve I've hizmetin de seen in işi my bu. classmates and the Müslümanlar classes adına that I've assisted konuşamam with ama and Müslüman projects that olmayan I've sınıf done. All arkadaşlarımla of our yaptığım hearts and our projelerde minds bir and our başkasıyla practices verimli are bir şekilde bir enriched araya from geldiğimiz fruitful zamanlarda encounter with her the other. birimizin The aklını, schools of the kalbini ve Hizmet işlerini movement zenginleşmiş gördüm. supports and Hizmet fosters hareketinin are okulları such öğrencileri engaging teşvik eden places. yerler. The children Çocuklarla are ilgileniyor, clearly sıcak bir so ortam cared var, for. müzik They are var, so canlılık warm. var. There is İnsana music ilham and veren sound yerlerde oralar. and just writing. They were really inspiring. Amerika'da Honestly, öğretmenlik I taught yaparken in çok cities here in the zorlandığım United anlar da States, oldu. and sometimes Çok the fakir teaching was very öğrencilerim hard. vardı ve And there onlara were students sunabilecek coming from kaynaklarım really olmadığı için disadvantaged içim places, burkuluyordu. and my heart sometimes was breaking because I didn't have resources. And visiting Türkiye'deki schools in ziyaret Turkey, ettiğim really I felt okullarda myself öğrencilere sağlanan rejuvenated imkanları by seeing the görünce yeniden possibilities heyecanlandım. that these schools were giving Geçmişine, students. It really, ailesinin I can't fakirliğine, say enough how zenginliğine profound it bakılmaksızın is to give istisnasız this her gift çocuğa to böyle bir every hediye sunmanın child, no kıymetini matter ifade his or her edemem. background or how Hayati much bir money şey their bu. parents have. İnsana hayat veren bir It's şey. essential and it's Fakat life-giving. bir If you çocuğun take that away elinden from a eğitimi child, aldığın you're zaman taking it away onun from her ailesinden de family,
sonraki gelecek nesillerden de güzel bir hayat sürme fırsatını almış oluyorsun. Geçen yaz Oklahoma'da hortum olmuştu. Kız kardeşim ve eşi evlerini kaybetti. Kardeşim inançlı bir insan değil, Hristiyan değil.
Ama is kendilerine not gelen a yardımların believer. She's not hepsinin dini Christian, but she kurumlardan said gelmiş that olduğunu all of söyledi the bana. aid that helped Bunun them için çok get their şükrediyordu. lives back came from religious Kimse Yok organizations, mu and she was derneğinde de thankful o for bağı that. hemen hissettim. So when I visited Bu Kim kurumda Sayok May, hangi ülkeden I felt olurlarsa that connection olsunlar, again kime of an ibadet organization ederlerse who was etsinler, giving binlerce so insana much aid ihtiyaç to duydukları thousands of yardımı people, götürmeye no matter çalışan bir what country, kurumdu. no matter what they looked like, no matter Ailemin who başından they geçenleri worshiped, just düşündüm o giving the anda. aid where it was most needed. And I Felaketler thought, yaşayan this is what my insanlara family experienced. Allah'ın And I yeryüzündeki think in the face halifeleri of olarak devastation, when people üzerimize have no düşen hope, görevin o insanlara yardım our etmek role ve as children nimet of olarak God bize sunulan is to give kaynaklarımızı hope, is to başkalarıyla paylaşmak use our olduğunu traditions and düşünüyorum. our wisdom and the resources we've been blessed İnsanlara with to ihtiyaç give back. duydukları noktalarda I cannot yardım think of a götüren reason to herhangi bir kurumu criticize any eleştirmenin hiçbir organization mantıklı that meets gerekçesi people where gelmiyor their benim need aklıma. is in the Yapılan world. hizmetlerin I başlı think başına that's, çok şey I think ifade the work ettiğini speaks for düşünüyorum. itself. Gerçek İslamiyet'in tanıtılmasına katkıda bulunan hizmet hareketi gibi oluşumların gelecekte dünyada barışın sağlanmasına katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Hizmet hareketine Sayın Gülen'in şu felsefesi ve mesajı ilham kaynağı oluyor. Önemli olan ben değil, bir bütünün parçası olarak benim nerede durduğumdur.